Saluton, mi estas Raúl el Valencio, kaj mi eklernis Esperanton en 1999. Do antaŭ dek naŭ jaroj, jam sufiĉe multe da tempo. Mi eklernis Esperanton tute hazarde, ĉar mi trovis komputilan kurson en revuo pri informadiko. Kaj de tiam mi komencis kontakti kun homoj per la reto, per la iroco, kaj poste per aliaj babilejoj. Kaj iam mi komencis iri al renkontiĝoj internaciaj, ankaŭ mi iris al naciaj renkontiĝoj, kotopo. Kaj bone, al mi plaĉis unue la ideo de Esperanto. Mi devas agnoski, ke mi ŝatas lingvojn ĝenerale, se ne nur temis pri la afero ke Esperanto estis nova lingvo por mi, sed ankaŭ al mi plaĉis tiu ideo pri tiu koncepto, humanisma koncepto, pri la internacia komunikado, pri la egalrajteco de ĉiuj lingvoj en la mondo, do ke ne ekzistas lingvoj kiuj minoritataj, kiuj estas malpli teknaj ol aliaj pli vaste parolataj, kotopo. En mia urbo estas bone kelkaj dekoj da esperantistoj. Mi loĝas en sufiĉe grandeta urbo kaj estas dekoj. Ĉiam estas esperantistoj en ĉiuj urboj. Eble ili estas tro maljunaj kaj ili ne estas tro aktivaj, sed mi supozas, ke tio estas normala. En iu momento mi pensas la asocioj perdis intereson je utopiaj ideoj. Kaj en Esperanto oni povis tion rimarki, ŝajne antaŭ jardekoj Esperanto estis multe pli forta movado, samkiel ekzemple la laborista movado estis multe pli forta. Homoj kredis pli pri ebleco havi pli bonan mondon. Ŝajnas, ke la nuna sistemo, diru kapitalismo, provis montri, ke ni jam atingis ĉion plej bonan kaj ke nenio mi opinias, kaj mi pensas, ke tio efikis ankaŭ sur Esperanto. Mi pensas, ke vere multaj homoj ĉesis pensi pri utopioj ĝenerale. Mi pensas, ke ne nur esperantismo malkreskis, sed ankaŭ ekzemple feminismo laŭ mi malkreskis, eĉ batalado kontraŭ rasismo, kotopo. Mi timas, ke nuntempe ni vivas en tro pragmata momento de la historio. Kaj tio ankaŭ ne havas kialon vere, ĉar tio tute ne estas pravigata de kio okazas. Fakte la socio ne bone funkcias. Lingve ekzemple ni havas plurajn problemojn en Hispanio mem. Mi pensas, ke nur la lingva vidpunkto, eĉ nur en nia lando, en Hispanio, estas grandaj konfliktoj, ekzemple inter la hispana kaj la kataluna, la eŭska, eĉ la regionaj dialektoj, kiel ekzemple la andaluza dialekto. Oni rakontis al mi antaŭ mallonge, ke ĝi estas sufiĉe mistraktata de la centra hispana registaro, kaj ke multaj andaluzoj estas traktataj kvazaŭ ilia dialekto estas malpli deca, aŭ ke ili misparolas aŭ io tia. Kaj por esperantisto tio tute ne havas sencon, ĉar ĉiu rajtas paroli sian propran denaskan lingvon, kiu ajn ĝi estu. Ne temas pri gravaj lingvoj aŭ negravaj lingvoj. La graveco de lingvo tute ne rilatas al la mono kiun havas parolante de tiu lingvo. Ne povas esti kapitalisma afero, sed al esperantisto tio ne gravas. Bone, Esperanto estas utopio kiel multaj aliaj utopioj, ekzemple kiel malaperigo de rasismo aŭ xenofobio, aŭ kiel malaperigo de diskriminacio kontraŭ virinoj, aŭ ankaŭ utopio estas la defendado de la naturmedio, de la ekologio en kotopo. Kaj samkiel oni ankoraŭ ne atingis bone trakti la planedon, do ke evidentas, ke ni ankoraŭ tro polucias la planedon, ni uzas malpurajn energiojn en kotopo.
samki el tia e afero casas ni havas lingua in problema en kai esperanto estas solvo al tiu problema esperanto ne estas la panaceo ne estas la ilo por solvi ĉiu in problema de la mondo ĝi solvas kiel ke en problema en kai tiu rilate ĝi bone funkcias por tiu problema mi ne pensas ke ni devas obsedi pri esperanto ĉar estas multaj kampoj kie ni devas batali kaj ni devas uzi racieni a inforto in por povi ĉion fari do ni ne povas forgesi la ekologio aŭ la diskriminacio kontraŭ virino aŭ kaj tiel plu nur ĉar estas malsamaj aferoj ĉio devas esti atentata. Mi ne pensas que mi vida es la fina vengo. La fina vengo, bueno, y estas buena idea, sed oni preferen obsedu prigi, char estas tres mal facile que oni jam atingos tion, kai creditro multe la fina vengo, povas faciligi sentis infrustrita. Kai frustrillo estas tre mal buena afero. Mi pensas que ni debas esti iom realismai en niai planoi, en niai intensoi, kai tiel plu, kai provi plibonigi po iom la aferon, se nos editi. Do, Dankon? Dankon al vi.